Está considerando vender su casa, pero teme que va a haber menos compradores ahora con las tasas tan arriba. Considera hacer reparaciones a su casa para aumentar el valor y también para atraer más compradores. Si ofreces una propiedad en buena condición, vas a aliviar las preocupaciones de compradores de tener que pagar un pago bien alto y también tener que invertir en la propiedad. Entonces lo que puedes hacer es, antes de que empieces reparaciones, antes de que está lista la propiedad, puedes invitar a un profesional, llegar a su casa, darle ideas y darle recomendaciones. Si le gustaría que un profesional llegue a su casa y le dé ideas cómo subir el valor de su casa 10, 20, 30, 50 mil dólares cuando vende, mándame un mensaje. No hay ninguna obligación.